Kita akan merujuk pada muka surat 159, bab 5. Saya mesti memahami sejauh manakah makna penggabungan saya dengan Harakah Islamiyah. Okey. Saya ingin bincangkan dahulu poin penggabungan kita terhadap agama Allah ini. Saya ringkas ya. Ketika kita mengucap syahadatain, beriman kepada Allah dan rukun-rukun iman yang lain, kita dituntut oleh Allah untuk masuk, menerima dan mengamalkan ajaran Islam secara keseluruhan. Perintah ini ada pada surah Al-Baqarah 208. Di surah Al-Baqarah ayat 208. Sila baca ayatnya. Saya mendengar bacaan anda. Baca ta'awudz dahulu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dan baca ayat. Sila baca salah seorangnya. Tak dengar? Jemaah. Sila baca, siapa yang nak baca, rugi ni kalau tak baca bulan Ramadan. Tak Okay. angkat. Jemaah. Baca ayat 208 dari surah Al-Baqarah. Tak angkat lah, Mak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Itu ayatnya. Wahai orang-orang yang telah beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan mematuhi segala hukum hakamnya. Saya ulang, dengan mematuhi segala hukum hakamnya, dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh bagi kamu yang terang nyata. Melalui firman Allah yang mulia ini, Allah menyeru hamba-hambanya yang sudah beriman. Allah menyeru hamba-hambanya yang sudah beriman. Jadi kita alhamdulillah Allah telah mentaufikkan kita menjadi orang-orang mukminin. Kini melalui ayat yang mulia ini Allah menyeru kita. Coba kita rasakan sekarang ini bahawa Allah sedang menyeru diri kita. Kitalah yang diseru Allah melalui seruannya ini. Ya ayyuhalladzina amanu. Jadi jangan tengok kanan dan kiri siapa yang Allah suruh, kita. Sekarang Allah sedang berbicara langsung kepada kita sebagai mukmin. Dan Allah menyeru kita melalui seruannya ini, iaitu Allah identify, mengenali kita melalui iman. Dan setelah itu ada perintah Allah bunyinya udkhulu fis-silmi kaffah. Ini perintah. Udkhulu fis-silmi kaffah. Masuklah, udkhulu itu masuklah kamu
Fis-silmi ke dalam agama Islam. As-silmi, huruf sin baris di bawah. Okay, sama ada agama Islam atau di sini agama Islam maksudnya ialah undang-undang, peraturan dan syariat. Hingga di sini dalam bracket diterjemahkan, masuklah kamu ke dalam agama Islam, maksudnya dengan mematuhi segala hukum hakamnya. Jadi inilah dia perintah daripada Allah. Ketika kita menggabungkan diri kita ke dalam Islam, maka hendaknya kita menggabungkan diri secara total. Menerima, mematuhi, menjalankan peraturan undang-undang hukum hakam Islam secara kafah. Maknanya secara total. Itu perintah, dan setiap perintah daripada Allah hukumnya wajib. Maka kita tidak boleh membezakan satu perintah dengan perintah yang lain. Contohnya, minta maaf ya, Allah perintahkan, contohnya lah, Allah perintahkan kepada kita orang-orang yang beriman untuk menjalankan ibadah puasa pada bulan Ramadan ini. Itu di Al-Baqarah 183 ya. Allah perintahkan kita, okay, wahai orang-orang yang telah beriman, telah diwajibkan berpuasa kepada kamu. Itu Al-Baqarah 183. Nah, kemudian Allah juga memerintahkan kita umpamanya, memerintahkan kita untuk apa ya? Mencari umpamanya, mendapatkan rezeki dari sumber yang halal, lagi baik. Nah, di Al-Baqarah ayat 168 dan 172. Ya. Nah, di ayat tersebut Al-Baqarah 168, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, bunyi ayatnya Al-Baqarah 168 ya. Ya ayyuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ya. Di sini kita dapati wala tatabi'us syaitan seperti yang tadi ya, dalam pada 208. Kemudian ayat 172. Okay. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ayat 172 ya. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wahai orang-orang yang telah beriman, makanlah dari benda-benda yang baik, yang halal, yang telah kami berikan kepada kamu. Dan bersyukurlah kepada Allah jika betul kamu hanya beribadat kepada-Nya. Ini saya bagi contoh, masuk ke dalam Islam dengan mematuhi hukum hakamnya secara total. Okay, secara total, saya bagi contoh, Al-Baqarah 183. Okay, 183 tadi puasa. Kemudian ketika kita berpuasa, pastikan makanan atau minuman, sumber rezeki yang kita gunakan untuk berbuka puasa, umpamanya, dari sumber rezeki yang halalan tayyibah. Nah, begitu. Yang halalan tayyibah. Jangan hanya seperti umpamanya, mudah-mudahan tak berlaku ke atas kita, menjalankan Al-Baqarah 183, tetapi ketika mencari rezeki Allah itu tidak mengikuti hukum hakam peraturan yang Allah tetapkan. Umpamanya, orang itu tidak mengambil kira sama ada sumber rezekinya itu dari sumber yang halal ataupun yang haram.
Jangan seperti itu. Jangan hanya Islam dalam menjalankan ibadah puasa, tetapi tidak Islam dalam mencari rezeki Allah. Sebagai satu contoh. Okay? Atau contoh yang lain, umpamanya. Contoh yang lain. Yang dimaksud dengan masuk ke dalam Islam secara total, tadi Al-Baqarah 183, kita alhamdulillah menjalankan puasa. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada mukminin dan mukminat untuk menutup aurat. Contoh lain ya, di surah 24 ayat 30 dan 31. Surah 24 ayat 30 dan 31. Ini perintah daripada Allah sama dengan perintah puasa. Itu Allah berfirman pada surah 24, surah An-Nur, ayat nombor 30 dan 31. Pada kedua ayat yang mulia ini, Allah memerintahkan melalui lisan Rasul untuk disampaikan perintah Allah kepada lil mu'minin, itu ayat 30. Qul lil mu'minin. Dan ayat 31, qul lil mu'minat. Ini perintah daripada Allah bagi orang-orang mukminin melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Kedua-dua ayat ini perintah, peraturan, undang-undang, ketetapan Allah ke atas orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan wajib menutup aurat ketika berhadapan dengan bukan mahramnya. Nah, kita tidak mau melihat ada orang yang menjalankan ibadah puasa tetapi mendedahkan aurat ketika dia berhadapan dengan orang yang bukan mahramnya. Kita tak mau lihat seperti ini. Kalau itu ada misalnya, maka dia belum masuk ke dalam Islam, dia belum menggabungkan dirinya ke dalam Islam secara total. Maka mari kita yang belum ini, kita terus berusaha. Okey? Terus berusaha untuk tunduk, patuh, taat pada hukum hakam Allah. Supaya kita menjadi mukmin yang kafah. Tadi sama ada dalam Al-Baqarah 208 atau tadi Al-Baqarah 168. Kedua-dua ayat itu, bahagian kedua ayat itu ada larangan. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Pada kedua ayat tadi, Al-Baqarah 208 dan Al-Baqarah 168. Maka janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Apa maknanya ayat ini? Ketika seorang mukmin, sama ada lelaki atau perempuan, hendak masuk menerima hukum hakam Allah secara total, maka syaitan datang menghalanginya dengan segala cara supaya mukmin dan mukminah ini tidak menjadi mukmin dan mukminah yang kafah, yang wholeheartedly, yang total. Jadi itu memang kerja syaitan. Jadi kita ni setiap kali hendak mendekatkan diri kita kepada Allah, maka syaitan datang untuk menghalangi kita. Nah, apabila terasa syaitan hendak mengganggu kita, maka rujuk surah 41 ayat 36. 41-36. Rujuk ayatnya ya. Jadi di sini ya Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim.
وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Tengok. Dan jika engkau dihasut oleh sesuatu hasutan dari syaitan, maka hendaklah engkau meminta perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya dialah, yakni Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Antara hasutan syaitan ialah apabila ada seorang mukmin, sama ada lelaki atau perempuan, yang berusaha untuk menjadi Muslim kafah. Di sini syaitan datang untuk menghalanginya, menghasut dia supaya misalnya, alah cukuplah jadi Muslim biasa aja lah, macam orang ramai. Yang penting kita mesti baik. Tak payahlah solat pun tak payah, buat apa solat tapi jahat. Begitulah misalnya. Cukuplah kita puasa, menutup aurat ini nantilah lepas pencen, kita masih muda. Ini semuanya hasutan syaitan. Nah, apabila ada hasutan macam itu, tentu yang akan diucapkan oleh manusia, maka hendaknya mengucapkan apa tadi? A'udzu billahis samii'il 'alim minasyaitonir rajim. Surah 41 ayat 36 ya. Yaitu baca isti'adzah, bunyinya a'udzu billahis samii'il 'alim minasyaitonir rajim. Tadi ada perintah pada ayat ini ya, fasta'iz billah, mohonlah perlindungan kepada Allah, yaitu disebutnya kalimah atau lafaz isti'adzah. Isti'adzah maknanya kalimat atau ayat memohon perlindungan kepada Allah dari hasutan, bisikan, gangguan syaitan. Dan syaitan ini akan hanya menghasut orang mukmin yang hendak tunduk patuh taat kepada Allah. Akan dihasut supaya tidak mentaati Allah, tidak menjalankan perintahnya. Sebaliknya akan dihasut oleh syaitan, dipengaruhi supaya seseorang itu melakukan apa yang ditegah oleh Allah. Itu kerja syaitan. Kerja syaitan ialah menghasut, menghalangi manusia dari menjalani perintah Allah. Kedua, mempengaruhi, mengajak manusia supaya melakukan maksiat, disobedient, yakni melanggar apa yang ditegah oleh Allah. Jadi kalau ada seperti itu, bacalah isti'adzah, a'udzu billahi samii'il 'alim minasyaitonir rajim. Balik pada buku kita. Jadi saya sebutkan tadi muqaddimahnya, how to be a true mu'min, true believer. Baru jadi dalam konteks buku ini ada hubung kait dengan kita menggabungkan diri pada Islamic organization. Saya tadi bincang secara am sebagai pribadi mukmin. Buku ini sedang membincangkan kita sudah mukmin, sekarang kita nak atau kita menggabungkan diri ke dalam Islamic organization untuk menegakkan agama. Saya balik pada buku kita. Di perenggan pertama tu, baris kedua dari bawah ya, sebelum poin nombor 1 tu. Sini ataupun baris yang keempat sebelumnya tu. Penggabungan yang tidak sekedar dalam bentuk dan nilai-nilai tertentu sahaja, tetapi adalah, ini saya emphasize-kan di sini, penggabungan yang membuktikan kemantapan akidah dan kekuatan ikatan fiqrah dan tanzim.
Fikrah tu maknanya pemikiran. World view. Pemikiran kita. Tanzim tu maknanya disiplin. Keorganisasian. Itu tanzim. Jadi sekali lagi, penggabungan kita ke dalam Islam, khasnya dan ke dalam movement, Islamic movement, yang pertama ialah membuktikan kemantapan akidah. Kita tengok, penulis ini mengatakan poin nombor 1. Poin nombor 1, penggabungan akidah. Penggabungan akidah. Perkara pertama yang wajib diketahui apabila kita menggabungkan diri dengan Islamic movement, Harakah Islamiyah, ialah apa dia? Sejauh manakah berlakunya penggabungan dari sudut akidah. Nah ini penting. Sekarang di zaman kita ni, banyak Islamic movement. Banyak sekali Islamic organization. Pastikan poin pertama dan utama ialah lihat dahulu, kaji dahulu akidahnya. Jangan terpengaruh dengan bilangan. Bilangan yang ramai menggabungkan diri mereka pada organisasi tertentu. Jadi bukan itu, ukurannya bukan bilangan. Tapi yang pertama dan utama yang patut kita kaji, selidiki, perhatikan ialah akidah. Sekarang ni banyak datang ke Malaysia, baik itu dibawa oleh Habib-Habib dari Yaman ataupun contoh ataupun dari Indonesia, ramai pengikutnya. Perhatikan akidahnya. Perhatikan akidahnya. Itu yang penting, bukan sekedar tengok member ramai bergabung di situ, kita pun ikut saja. Kena ramai yang bergabung di situ, someone bukan Safwan, ikut saja. Kena nak bersosial, tidak. Akidah ni. Kemantapan akidah tu yang pertama dan utama. Saya teruskan kerana kata pengarang buku ini, Harakah Islamiyah, Islamic Movement menolak penggabungan yang berdasarkan kepada kecenderungan atau thiqah terhadap pribadi. Di sini, awas hati-hati. Dalam mana-mana organisasi atau perkumpulan, pasti ada leader. Nah, hati-hati di sini. Kita menggabungkan diri kita pada organisasi itu berdasarkan akidah yang sama atau kepada leader itu. Ini hati-hati ni. Maafkan saya, mana-mana organisasi kena pengaruh individu tertentu. Misalnya leadernya atau syekhnya atau habibnya. Jangan, kerana jika itu yang berlaku, nanti boleh jadi nanti akan berlaku apa yang disebut sebagai sikap ta'assub, fanatik kepada that particular individu, bukan lagi pada akidah. Nah, ini bahayanya. Ini yang nampak, melalui mata saya ni, mungkin saya salah. Yang nampak dalam kelompok organisasi Sufi ni atau tarikat, itu lebih kepada leadernya, tok syekh. Akhirnya fanatik kepada tok syekh itu. Hingga kan apabila tok syekhnya itu meninggal, ada dua kemungkinan. Atau beberapa kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, kerana ta'asub tadi, walaupun tok syekh itu sudah mati, maka kuburnya dipuja. Mereka beribadah di kubur tok syekh. Mereka berdoa, menyeru, seperti ada di YouTube Syekh Kabbani, pengganti kepada Syekh Nazim contoh. Mereka dan Habib-Habib yang lain datang ke Singapura. Mereka memohon, meminta, berdoa kepada arwah Habib Nuh yang sudah meninggal dunia. Ini syirik. Ini syirik. Kerana berdoa itu ibadah dan setiap ibadah hanya untuk Allah. Ini sedang berlaku di masyarakat. Kerana lebih kepada tadi individu. Bukan lagi soal akidah. Itu sebagai satu contoh. Maka jangan kepada individu. Poin yang kedua ataupun kemungkinan kedua, bila individu itu meninggal dunia,
maka terbubarlah organisasi itu. Maknanya organisasi itu mati, ikut mati. Seperti mana umpamanya leadernya itu. Karena orang lebih fanatik kepada leader daripada penggabungan berdasarkan akidah. Kemungkinan yang ketiga, tentu akan ada penggantinya, tetapi kemudian orang akan tetap ta'assub kepada the next leader, the second leader setelah first leader tadi meninggal dunia. Oleh itu, tengok di perenggan yang bawah ya, muka surah 159. Oleh itu, penggabungan Harakah Islamiyah pertama-tamanya ialah penggabungan dengan agama Islam itu sendiri. Jadi bila kita menggabungkan kepada organisasi Islam, organisasi itu hanya alat. Hakikatnya kita menggabungkan diri pada Islam itu sendiri. Kita menggabungkan diri kita dengan agama Islam itu sendiri. Ini yang dimaksud dengan akidah. Seterusnya ya, penggabungan ini seterusnya menuntut kita mentaati segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mengharapkan rahmatnya dan keridhaannya. Ini jadi penggabungan kita terhadap Islamic movement sebenarnya penggabungan dengan Islam itu sendiri. Maka bila kita tadi sudah saya singgung masuk ke dalam Islam, kita mesti mentaati segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Perintahnya kita lakukan, laksanakan, dan larangannya kita tinggalkan. Berikutnya apa tadi? Yang keduanya ialah mengharapkan rahmatnya. Nah, rahmat Allah itu akan hanya dianugerahkan kepada mereka yang tunduk dan patuh kepada Allah, yang memiliki akidah yang sahihah, akidah yang benar, dan mereka yang beriman lalu mengerjakan amalan-amalan saleh dengan cara melaksanakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Barulah kepada mereka itulah turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Yang ketiganya apa? Serta mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mengharap keridhaan Allah. Nah, Allah itu akan hanya ridha kepada orang mukmin. Allah tidak akan ridha kepada kekufuran dan orang kafir. Allah tidak akan ridha kepada hamba-hambanya yang maksiat, menderhakai Allah. Nah, Anda perhatikan generasi umat Islam yang telah mendapatkan rahmat Allah dan keridhaannya ialah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Secara implisit, secara directly Allah menyatakannya dalam ayat umpamanya surah 9 ayat 100. Itu pernyataan Allah secara langsung bahawa Allah telah ridha kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Surah 9 ayat 100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Next apa? Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Tengok ayatnya. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kalau Allah sudah ridha, apa ada next? Wa a'adda lahum jannat. Ini natijah saja, natijah keridhaan Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Dzalikal fawzul 'adzim. Allahu akbar. Jadi ayat ini memberitahukan pada kita bahawa Allah telah meridai kaum muhajirin dan ansar.
Itu secara langsung Allah sebutkan kalimah muhajirin dan ansar. Yang tidak langsung ada di tengah-tengah ayat, yaitu walladzina taba'uhum, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah mereka bi ihsan, dengan cara yang baik. Nah, ini sebenarnya satu good news bagi orang-orang yang beriman yang datang selepas generasi itu. Mereka pun akan mendapat keridhaan Allah seperti mana muhajirin dan ansar apabila generasi ini mengikuti jejak langkah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi ini satu peluang yang diberikan Allah kepada seluruh umat Islam hingga hari kiamat, bahawa Allah akan meridai mereka selama mana mereka meniti, menjalani, mengikuti, meneladani, mencontohi generasi yang sudah confirm diridai Allah. So, kalau kita nak ikut individu, ikutilah individu yang telah diridai oleh Allah, yaitu Rasulullah tentu, the highest person. Keduanya murid-murid Rasul, orang-orang yang dididik, diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibimbing, itu para sahabat. Siapa yang mengikuti jejak langkah mereka, maka confirm akan diridai oleh Allah. Apa di antara perkara-perkara yang telah dilakukan oleh para sahabat hingga Allah ridha kepada mereka? Itu perlu kita tanya. Banyak. Antara lain di surah 5 ayat 54. Surah Al-Maidah ayat 54. Nah, orang-orang yang berusaha mengharap rahmat Allah, keridhaannya, dan juga mahabbahnya, di sini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum 'an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin. Allah akan menggantikan orang-orang murtad di antara kamu dengan satu kaum yang memiliki 6 sifat. Yang pertama apa? Yuhibbuhum. Allah Subhanahu wa taala, apa dia? Yuhibbuhum, kasih kepada mereka. Allah kasihkan mereka. Kedua, apa artikan kasihkan mereka? Allah merahmati mereka, Allah meridai mereka. Kedua, wa yuhibbunahu, dan mereka juga kasihkan Allah. Maksudnya apa? Mereka mengimani Allah, mentaati segala titah perintahnya, dan masuk ke dalam Islam secara total tadi. Ketiga, adzillatin 'alal mu'minin. Mereka ini punya sifat yang mulia, yaitu lemah lembut terhadap sesama orang-orang yang beriman. Ini sifatnya. Ketika mereka berjumpa dengan saudara yang seagama, punya sifat adzillah. Respect each other, loving each other, helping each other, menjaga silaturahim. Itulah mereka sesama mukmin tanpa mengambil kira warna kulit, kebangsaan, dan sebagainya. Yang keempat, a'izzatin 'alal kafirin. Mereka ini punya sifat tegas, gigih terhadap orang-orang kafir. Artinya tidak mentolerate kekufuran, sekalipun ibu bapa sendiri. Nah, di sini kekufuran di negara kita ada orang kafir, di dunia ada orang kafir. Sila bergaul, tak ada masalah dengan mereka. Tapi dalam urusan-urusan akidah, agama, masing-masing kita ada undang-undang dan peraturan. Kalau nak bermuamalah, sila dengan siapa pun juga, Islam tidak melarang bergaul dengan orang. Nak berpolitik ke, nak bisnes ke, dan lain sebagainya lah.
Tapi apabila ada urusan akidah, ibadah, urusan halal haram, kita harus firm dengan our own identity sebagai mukmin. Itu yang maksud dengan keras itu maksudnya sikap, pendirian, firm di atas agama sendiri, agama kita yang. Yang keempat apa? Yujahiduna fi sabilillah. Nah, di sini perbincangan kita, yaitu orang yang berjihad, berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah. Antara perjuangan kita melalui organisasi. Organisasi itu hanya vehikel. Yang diperjuangkan ialah agama Allah. Jadi kita tidak cukup menjadi seorang mukmin, yang menjalani ketaatan dan meninggalkan larangan Allah, kalau kita belum menjadi seorang mujahid, penegak agama Allah. Begitu. Jadi tidak berhenti pada illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, tidak berhenti di situ. Setiap mukmin yang paham yang iman yang ada padanya iman yang benar dan amalan yang sahih, niscaya iman dan amal salehnya itu akan memotivasi dirinya untuk menyebarkan kebenaran ini. Dia menjadi pejuang untuk menegakkan the truth. Menyebarkan agama Allah, mengajak orang kepada agamanya, melaksanakan al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Nah, selama ini kita menjadi muslim yang hanya mementingkan diri sendiri. Kita hanya baru sampai illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Pada amnya kita sampai di sini. Iman sudah alhamdulillah, wa 'amilus shalihat alhamdulillah. Tapi wa tawassaw bil haqq. Pada amnya kita belum melaksanakan. Wa tawassaw bis sabr, belum melaksanakan. Jadi kita masih tetap merugi. Innal insana lafi khusrin. Kalau hanya memenuhi 2 poin. Ada 4 di situ ya. Yang pertama illal ladzina amanu. Yang kedua wa 'amilus shalihat. Yang ketiga wa tawassaw bil haqq. Yang keempat wa tawassaw bis sabr. Kalau belum terpenuhi 4-4-nya ini, kita masih lafi khusrin. Na'udzubillah. Nah, jadilah seorang muslim yang tidak hanya berusaha menjaga hubungan dengan Rabb, dengan Allah saja. Tidak. Kita mesti juga menjaga hubungan dengan sesama manusia. Antara maksud menjaga hubungan sesama manusia ini ialah kalau sesama muslim, hendaknya kita tadi apa? Saling mengasihi dengan cara apa? Mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah dari perbuatan mungkar. Kepada orang non-muslim, berbaik-baik dengan orang muslim itu apa maksudnya? Mengajak mereka kepada tauhidillah. Membawa mereka kepada agama yang hak. Itu wa tawassaw bil haq. Kemudian wa tawassaw bis sabr apa? Untuk melaksanakan wa tawassaw bil haq itu sangat challenging. Banyak gangguannya, pengorbanannya. Tidak mudah, oleh itu hadapi dengan apa? Bis sabr. Karena memang tidak mudah. Jadi para sahabat itu radhiyallahu anhum ajma'in telah meniti semuanya ini, berjihad pada jalan Allah. Bahkan tadi di surah 5:54 ujung sekali ayat itu. Hampir ujung yaitu wala yakhafuna laumata laim. Mereka tidak bimbang, tidak takut dicela oleh orang yang suka mencela. Artinya apa? Ketika Anda berjihad menegakkan agama Allah, sama ada mengajak non-muslim kepada Islam ataupun mengajak sesama muslim kepada yang ma'ruf dan mencegah mereka dari perbuatan mungkar, Anda akan berhadapan dengan cabaran. Anda akan berhadapan dengan itu. Maka jangan pikirkan itu. Jalan terus. Anda mesti yakin bahwa Anda itu berada di atas siratillahil mustaqim. Jalan Allah
lurus di atas kebenaran. So orang nak cakap apa pun dan lain sebagainya, jalan terus. Begitu ciri-ciri atau orang-orang yang diridai Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian saya bagi contoh lagi. Sifat para sahabat yang mulia hingga mereka mendapat keridhaan Allah antara lain. Saya bagi contoh, tidak semua, antara lain. Dalam surah 57, surah Al-Hadid, ayat nombor 9. Perhatikan. Hingga kaum Ansar mendapat juga keridhaan Allah, antara sifat mereka ialah yang Allah bagi tahu pada kita. Pada ayat yang mulia ini, surah 57, bukan surah 57, astagfirullahaladzim, surah 59. Surah 59, ayat nombor 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, surah 59, ayat 9. وَالَّذِينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْإِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ, dan orang-orang, maksudnya kaum Ansar ya, yang mendiami negeri Madinah serta beriman sebelum mereka. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Allahu Akbar. Mereka ini mengasihi orang-orang yang berhijrah ke negeri mereka. Jadi mengasihi para muhajirin dari Makkah datang ke Madinah. Itu orang Ansar ya. Yuhibbun, mengasihi para muhajirin. Yang kedua, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Itu yang kedua. Dan mereka juga menggunakan mereka ya Allah kecilnya huruf mengutamakan dari situ ya. Saya baca lagi terjemahannya. Mereka apa yang telah mereka berikan, tidak ada pula dalam hati mereka perasaan berhajatkan apa yang telah diberi kepada orang-orang muhajirin itu. Itu nombor 2. Nombor 3, okey. Nombor 3, wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Itu nombor 3 tu. Wa yu'thirun. Apa maknanya? Dan mereka mengutamakan orang-orang yang berhijrah itu lebih daripada diri mereka sendiri, sekalipun mereka dalam keadaan kekurangan dan amat berhajat. Subhanallah. Melalui ayat yang mulia ini, Allah memuji kaum Ansar yang mereka bergabung ke dalam Islam secara kafah. Antara lain apa tadi? Menyayangi sesama mukminin. Nah, konsep kasih kaum Ansar ke atas orang muhajirin di sini, subhanallah, tidak ada perasaan kedekut untuk membantu saudaranya yang datang berhijrah ke negeri mereka. Bahkan kedua, mengutamakan keperluan saudara-saudaranya mengatasi, subhanallah, kepentingan diri mereka sendiri. Inilah Islamic Brotherhood yang sebenar-benarnya. Subhanallah. Mereka tidak ada lagi sifat fanatik pada kaum Ansar terhadap bangsa mereka sendiri. Kerana orang muhajirin dari Makkah, tentulah dari negeri Makkah, berbeza orangnya, karakternya ke, perangainya ke, dengan kaum Ansar. Tapi ketika mereka sama-sama mukmin
fanatisme terhadap kesukuan kebangsaan lebur. Sekarang mereka diikat dengan ikatan iman. Allahu Akbar. Inilah bentuk persaudaraan yang diinginkan oleh Allah, yang diajar oleh Nabi SAW dalam agama yang mulia ini. Yaitu satu ikatan persaudaraan yang mengenyahkan melebur fanatisme terhadap kesukuan dan kebangsaan. Yang ada ialah sama-sama mengucap syahadatain. Bila sama-sama mengucap dua kalimah syahadat, bila berjumpa mengucap salam, assalamualaikum, maka hilanglah, enyahlah, musnahlah fanatisme pada ikatan-ikatan kebangsaan umpama. Nah, subhanallah, kalau kita ingin mendapat rahmat Allah, keridhaan Allah seperti mana mereka, ikuti jejak langkah mereka itu. Nah, dalam konteks sekarang kita ni, dalam konteks sekarang kita MCO ya, okay, PKP. Subhanallah. Sudah maklum semua orang antara impaknya PKP ini kepada mereka yang selama ini berusaha mencari, memenuhi keperluan hidup secara bekerja secara harian. Mereka tidak punya gaji tetap. Secara harian, tentu terasa kesannya pada mereka. Kerana mereka tidak boleh keluar dari rumah demi mentaati ulul amri. Mentaati ulul amri itu wajib. Tapi masalahnya, bagi mereka yang kerjanya harian, ada kerja, adalah income. Tak ada kerja, tak ada income. Bagaimana hidup mereka? Allahu Akbar. Ayo, bagi kita yang dianugerahkan Allah lebih baik daripada mereka, mari kita buktikan penggabungan kita terhadap Islam antara lain ialah membantu saudara kita yang memerlukan. Salah satu di antara sifat, ciri orang yang bertakwa, calon penghuni syurga, tentu kita semuanya ingin masuk syurga Allah, ingin mendapat keridhaan Allah, ialah surah nombor 3 ayat 134. Surah Ali Imran 134. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Itu dia. Okay, ayat ini menjelaskan ayat 133 ya sebenarnya. Sifat-sifat ciri-ciri orang yang bertakwa calon penghuni syurga. Di ujung ayat 133, u'iddat lil muttaqin. U'iddat lil muttaqin. Syurga yang seluas langit dan bumi itu disediakan oleh Allah bagi orang yang bertakwa. Who are they? Siapa mereka itu? Apa ciri-ciri orang yang bertakwa? Kita nak tahu because we want to be one of them. Nah, 134. Sifat yang pertama ialah alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Yaitu orang-orang yang mendermakan harta mereka pada masa senang dan pada masa susah. Ini penggabungan kita terhadap Islam, terhadap organisasi. Ayo, kita support each other. Buktikan kita ni orang mukmin. Buktikan kita sayang sesama mukminin dengan cara membantu mereka yang memerlukan. Alhamdulillah ya Allah, antara hikmahnya adanya PKP ini, maka kita dapat membantu mereka yang memerlukan mengikut kemampuan masing-masing. Ada yang seperti individu, ada yang melalui organisasi. Alhamdulillah kita di GASMA ataupun di An-Nida, kita pun kolaborasi dengan organisasi yang lain. Alhamdulillah, kita membantu menurut kemampuan kita masing-masing. Buktikan kasih sayang kita terhadap sesama mukminin, what more pada mereka mukminin yang sedang menjalankan ibadah puasa. Subhanallah. Nabi SAW menyatakan mafhum sebuah hadis, sesiapa yang memberi iftar kepada orang yang sedang berpuasa, maka baginya pahala
seperti orang yang dia bagi iftar itu. Subhanallah. Dia mendapat pahala sebanyak orang yang ia bagi makan untuk berbuka puasa. Subhanallah. Ya Karim. Patut baginda sallallahu alaihi wasallam beliau mencontohkan lalu menganjurkan umatnya salah satu kebaikan, kebajikan, ibadah yang patut kita buat di bulan Ramadan ialah sifat judun. Jim waw dengan dal. Jud maknanya apa? Pemurah. Generosity. Pemurah. Suka membantu orang. Hinggakan diriwayatkan dalam hadis yang sahih, sikap kedermawanan Rasulullah itu dalam melakukan kebajikan dan kebaikan sama ada yang berhubung kait dengan hak Allah atau sesama manusia, sifat jud Nabi itu lebih cepat dari hembusan angin. Subhanallah. Imagine kan. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam ni sepanjang bulan Ramadan, sikap dan sifat judnya itu makin terserlah. Ayo kita ikuti sifat yang mulia ini, yang ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam, yang ada pada para sahabatnya, supaya kita mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan bila Allah ridha, tadi pada surah 9 ayat 100, Allah sediakan syurga. Okey, saya balik lagi pada muka surah 159. Di bawah tu ya. Okey. Baris ketiga dari bawah. Dengan cara ini, penggabungan dengan harakah tidak terjejas sekiranya berlaku kematian pribadi tertentu atau kehilangan mereka dari medan dakwah kerana sesuatu sebab. Kerana penggabungan akidah mengikat seseorang dan jamaah dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebenarnya yang merupakan rahsia berlakunya gerakan dakwah serta penerusannya. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, sesiapa yang menyembah Muhammad, sesungguhnya Muhammad telah mati, dan sesiapa yang menyembah Allah, sungguh Allah tetap hidup dan tidak mati. Okey, begini maksud. Tadi saya sudah singgung ya. Saya ulang. Dalam kita menggabungkan diri dengan Islamic movement atau any organization, sebenarnya hakikatnya kita menggabungkan dengan Islam itu sendiri, bukan dengan leader that organization. Sebagai leader whosoever, dia pasti akan merasakan kematian. Kerana itu ketetapan Allah. Okay? Ketetapan Allah. Sedangkan Rasulullah SAW, our leader, Rasulullah sendiri SAW, dia pun meninggal dunia. Awas hati-hati di sini. Ketika kita menggabungkan diri bersama Rasulullah, itu menggabungkan pada ajaran Islam. Oleh itu kita dipanggil, disebut oleh Allah sebagai mukminin atau muslimin. Allah tidak memanggil those people who follow Muhammad sebagai Muhammadian. Tidak. Maka Muhammad itu hanya as a leader. Baginda sebagai manusia, dia pasti menjalani ketetapan Allah, yaitu kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pastilah meninggal dunia. Rasul-rasul sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam pun meninggal dunia. Pada surah 21 ayat 34 Allah ada sebut. Okey. Maka apakah Allah berfirman di situ, kami tidak menjadikan seorang pun manusia sebelum kamu yang kekal hidup hingga hari ini. Maka apakah apabila kamu meninggal dunia mereka akan tetap kekal abadi di atas muka bumi ini? Jawabannya tidak. Nah, jadi saya ulang lagi. Kalaulah seorang pemimpin satu-satu Islamic movement itu meninggal dunia atas sebab-sebab tertentu, maka para pejuang yang memperjuangkan agama mesti meneruskan. Organisasi harus terus jalan. Kan ada istilah pemimpin apa?
Datang saling berganti. Datang dan pergi. Tetapi organisasi tetap ada. Perjuangan menegakkan agama Allah ini bukan karena individu, tapi karena Allah. Oleh itu, Allah pernah menegur para sahabat ketika mereka macam hilang mood. Ya, semasa ada berita bahawa Rasulullah terbunuh dalam perang apa? Perang Uhud. Dalam surah yang ketiga ayat 144. Surah 3 144. Allah berfirman apa coba ayat? Ali Imran 144. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. Dan Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang Rasul. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Yang sudah pun didahului oleh beberapa orang Rasul yang telah meninggal dunia atau terbunuh. Afa immata. Itu ya. Maka jika demikian, kalau ia pula mati, Rasulullah meninggal dunia. Au qutila, atau Rasul terbunuh dalam peperangan. Ini ada hubungan dengan perang Uhud. Inqalabtum ala a'qabikum. Apakah patutkah kamu berbalik atau berpaling tadah menjadi kafir? Tengok. Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Jadi ayat ini teguran daripada Allah kepada para sahabat yang mereka mendengar ada berita kononnya Rasulullah itu terbunuh di perang Uhud. Lalu mereka hilang mood untuk meneruskan perjuangan. Turun ayat ini. Apa yang dipelikan kalau Muhammad itu meninggal dunia atau terbunuh dalam peperangan? Bukankah ada beberapa Rasul sebelumnya yang Rasul-Rasul itu juga mati dan ada yang terbunuh? Kenapa kamu kemudian nak kembali kepada kekufuran? Di sini apa? Jangan fanatik pada leader. Itu. Leader, pemimpin, dia boleh pergi dan datang. Satu meninggal dunia akan digantikan oleh pemimpin yang lain. Tapi manhaj sistem perjuangan tadi tetap jalan terus. Ini mesti dipahami. Saya tadi sebutkan dalam tarikat atau sufi, kalau kena fanatik kepada tok syekhnya, bila tok syekhnya meninggal, itu tadi saya sudah sebut. Jangan fanatik pada individu, fanatiklah pada the truth, kebenaran. Karena manusia siapapun akan meninggal dunia. Rasul Muhammad SAW pun meninggal dunia. Begitu. Teruskan perjuangan hingga akhir zaman, hingga datang hari kiamat. Okey? Balik pada buku kita, muka surat 160. Di sini ada lagi satu riwayat. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, berita itu begitu sensasi, menggemparkan Madinah dan sekitarnya. Tercengang para sahabat, baik muhajirin ataupun ansar, yang mendengar kewafatan Rasulullah. Mereka ternganga, terbeliak mata mereka, ternganga dan kemudian menangis. Dan ada di antara para sahabat kena terlalu emosional. Dan mereka sangat kasih kepada baginda sallallahu alaihi wasallam hingga tanpa mereka sedari mereka mengikuti perasaan jiwa mereka itu. Hingga kan seorang sahabat Rasul yang mulia,
yaitu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, he was very, very emotional. Dia mengatakan, siapa yang mengatakan Muhammad SAW meninggal dunia, akan aku pukul dia. Bagaimana mungkin dia akan mati? Subhanallah. Nah, di sini. Awas, pengajarannya apa? Jangan ikut rasa. Apa kata orang tua kita? Ikut rasa, apa? Badan binasa. Nah, jangan ikut feeling. Fanatisme, fanatik pada suatu. Awas, hati-hati. Hatta kepada Rasulullah. Kita fanatik kepada apa yang dibawanya. Ketika Umar, he was very emotional, subhanallah. Muncullah atas kehendak Allah seorang hamba Allah yang mulia, yaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maka Abu Bakar pun setelah mendapat berita dari anaknya itu Aisyah radhiyallahu anha akan kewafatan baginda Rasulullah SAW, maka dia pun mendatangi rumah Rasulullah, rumah Aisyah radhiyallahu anha, dan masuk ke dalam rumahnya. Didapati memang benar Rasulullah SAW telah kembali ke rahmatullah. Lalu Abu Bakar pun radhiyallahu anhu segera keluar dari rumah baginda sallallahu alaihi wasallam dan beliau membuat announcement, proclamation secara openly. Karena keadaan pada waktu itu situasinya situasi sedih dan emosional, nyaris tidak dapat terkawal. Maka kata Abu Bakar, apa katanya? Sesiapa yang menyembah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya dia telah meninggal dunia. Dan sesiapa yang menyembah Allah, sesungguhnya Allah tetap hidup dan tidak mati. Nah, tengok apa pengajarannya. Apabila ramai orang yang emosional, mesti ada seseorang yang mengingatkan orang ramai yang emosi tadi. Okey, akan hakikat yang sebenarnya. Maka Abu Bakar kenapa dia mengatakan sesiapa yang menyembah Muhammad? Sebab feeling tadi, perasaan kasih tadi, kalau diikuti rasa itu, dia akan membawa kepada kesesatan. Membawa kepada kesyirikan. Akhirnya, lebih mengasihi makhluk daripada Khaliq. Yang kita kasihi Rasulullah itu bukan setakat batang tubuhnya. Tetapi kita mengasihi baginda sallallahu alaihi wasallam itu adalah apa yang dibawanya, sunnahnya, pengajarannya. Bukankah, Anda tahu tak, bukankah Abu Talib itu juga kasih dan sayang kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abu Talib sangat sayang sekali semasa hidup. Tiap-tiap kali tokoh-tokoh kaum Quraisy hendak melakukan konspirasi jahat terhadap Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib tampil ke hadapan untuk menggagalkan rancangan jahat mereka. Karena dia sayang. Tetapi kasih dan sayang Abu Talib terhadap Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam hanya setakat batang tubuhnya. Dia mengasihi Muhammad sebagai his nephew. Tidak lebih dari itu. Kita dituntut, yang dituntut oleh Allah ialah menyayangi Rasul sallallahu alaihi wasallam itu ajaran yang dibawanya. Al-Quran, sunnahnya, penjelasannya, baik itu ucapannya, sabdanya, perbuatannya, atau takrirnya, atau sunnah yang ditinggalkan. Itu. Rasulullah sebagai pribadi, fizikalnya sudah meninggal dunia. Maka itu
Kita tidak boleh kemudian memuja kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beribadah pada kubur Nabi. Tidak boleh. Tidak boleh itu. Nabi yang Rasulullah tinggalkan bagi umatnya bukan harta, bukan fizikal dia, bukan baju, bukan selipur, bukan ketayap Nabi, bukan serban, bukan janggut, bukan rambutnya, bukan itu yang ditinggalkan oleh Nabi. Malang sekali setengah umat Islam termasuk di negara kita. Mereka menyayangi Nabi hanya setakat fizikal Nabi. Sampai-sampai ada orang entah betul atau tidak menyayangi selipur Nabi melebihi dari ajaran Rasulullah. Hingga kan ada orang yang membeli ketayap, di atas ketayap mereka itu ada cop. Cop apa? Selipur. Dibordil di situ. Dan orang yang punya ketayap macam itu bangga. Sangat bangga sekali kononnya mereka adalah orang yang sayang kepada baginda SAW. Hingga selipurnya pun di atas kepala. Kalau saya nak tanya, antara selipur Rasulullah, kalaupun itu benar, dan saya percaya selipur macam itu bukan satu. Orang lain juga pakai selipur itu. Oke? Menurut Anda, mana yang lebih mulia? Selipur Rasulullah itu ataupun Ka'bah al-Musharrafah atau Al-Quran? Tentu Ka'bah lebih mulia. Kalau begitu, junjung saja Ka'bah di atas kepala. Kan lebih mulia. Jadi sekali lagi, Islam itu bukan simbolnya, bukan itu. Aneh setengah orang lebih memuja pada peninggalan fisikal Rasul. Siapa mereka? Orang sufi yang macam itu. Orang tarikat. Nah, di mana-mana Anda boleh lihat. Dulu pernah di Kedah ada. Duplikat tapak kaki atau silpa Nabi. Di Kedah pernah ada. Dipamerkan. Orang mencium-cium. Kononnya untuk mendapat barokah. Astagfirullah. Siapa mereka? Habaib itu. Yang benar Rasulullah berpesan apa? Anda semua tahu kan? Aku tinggalkan bagi kamu 2 perkara. Dalam satu riwayat 2 perkara itu apa dia? Kitab Allah, Al-Quran, dan sunnah aku. Di riwayat yang lain, kitab Allah dan keluarga aku. Itu yang ditinggalkan Nabi. Oleh itu, kedua-duanya Al-Quran dan sunnah itu dijaga, dipelihara langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejak 15 abad yang lalu. Maha benar Allah dengan firman-Nya surah 15 ayat 9. Sementara baju Rasulullah, selipar Rasul, serban Rasul, janggut Rasul, Allah tak menjaga itu. Tidak dijaga oleh Allah. He's a man like you. Fizikal Rasulullah itu betul diberkati Allah semasa dia hidup. Tapi selepas meninggal dunia, dah tak ada lagi keberkatan itu. Yang Allah jaga, yang Allah pelihara, surah 15 ayat 9 ialah Al-Quran dan As-Sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayat? Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yakni Allah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memelihara dari dan kami yang memelihara dan menjaganya. Itu dia. Kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsir beliau mengatakan apa? Melalui ayat ini Allah memberitahukan kepada kita bahawa Allah lah yang menjaga memelihara kesucian, originality Al-Quran dan sesuatu yang menerangkan Al-Quran. Apa dia? As-Sunnah. Sunnah Nabi SAW. Itu yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Al-Quran dan sunnahnya ditinggalkan. Okay? Sementara selipurnya dibangga-banggakan. Aneh binti pelik. Jadi saya akan baca balik pada buku kita, muka surat 160.
Pengarang buku ini merujuk firman Allah surah Al-Fatah, surah 48 ayat 10. Ada ayat di buku kita ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Perhatikan. Yadullahi fawqa aydihim. Sesungguhnya orang-orang yang berjanji setia berbai'ah dengan kamu wahai Rasul, sebenarnya mereka berbai'ah, berjanji setia kepada Allah. Apa artinya dalam perbincangan kita petang ini? Apabila kita, tadi sudah disebut, apabila kita bergabung dengan Islamic Movement, hakikatnya kita bergabung dengan Islam, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bai'atnya kepada Allah sebenarnya. Rasul itu hanya menjadi middleman lah bahasa mudah. Yang diutus oleh Allah. Yadullahi fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Faman nakatha, maka barang siapa yang melanggar janjinya. Nah, dalam konteks kita sekarang apa? Mengucap 2 kalimat syahadat, tetapi na'udzubillah, kita mengucapkan, melakukan sesuatu yang bercanggah dengan la ilaha illallah, dengan Muhammad Rasulullah. Ramai orang yang mengatakan cinta Nabi, kasih pada Nabi, mengucap syahadatain, berselawat. Tapi ucapan dan perbuatan mereka bercanggah dengan ajaran Nabi SAW. Anda tengok di YouTube ramai sekali orang macam ini. Ya? Na'udzubillah min dzalik. Sesiapa yang melanggar janjinya, apa yang akan berlaku? Fa innama yanquthu ala nafsih. Niscaya akibat ia melanggar janjinya itu akan menimpa dirinya sendiri. Na'udzubillah. Wa man awfa bima 'ahada 'alaihi Allah. Dan barang siapa yang menepati janjinya kepada Allah, fasayu'tihi ajran 'azima, maka Allah akan memberinya pahala yang besar, maksudnya syurga. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum. Semoga kita dianugerahkan, ditaufikkan Allah untuk sentiasa memberikan komitmen kita terhadap 2 kalimat syahadat dengan komitmen yang padu. Ketaatan yang total. Tidak atli, tidak seasonal. Jangan hanya tunduk patuh taat kepada Allah selama bulan Ramadan saja. Itu bukan Muslim yang kafir. Itu Muslim Ramadhani namanya. Hanya bulan Ramadan. Dia kenal Tuhan, kenal Allah bulan Ramadan. Na'udzubillah. Teruskan apa-apa kebaikan yang kita buat selama bulan Ramadan ini, diteruskan hingga next Ramadan. Ya? Allahu Akbar. Ya, sedikit lagi ya, sehingga kena masuk surah Asar. Kita teruskan, habiskan dulu muka surah 160 ini. Harakah Islamiyah juga menolak penggabungan yang didorong oleh semangat dan perasaan melulu, karena Islam itu sendiri adalah sistem yang ditegakkan di atas dasar kefahaman. Juga karena matlamat bekerja untuk Islam itu sendiri adalah untuk menegakkan manhaj hidup Islam dalam masyarakat, di mana pelaksanaannya dilakukan dengan penuh kesadaran, ketelitian secara objektif. Jadi jangan bergabung sekedar melulu, tapi mesti berdasarkan pada ilmu, kefahaman yang benar, ya, manhaj yang sahih, tahu objektifnya. Maknanya, kenapa? Mungkin ada orang yang bergabung pada mana-mana organisasi, dia ikut teman-temannya, ikut kawan-kawannya saja. Minta maaf nih, jangan tersinggung. Contohnya lah, kita punya program, ada kelas umpamanya. Oke, seminggu sekali, seminggu 2 kali. Ada orang yang join, tapi joinnya karena apa dia? Sekedar nama ikut kawan, sekedar untuk bersosial. Orang yang macam ini, percayalah, minta maaf, tidak akan kekal, tidak akan abadi dalam kelas itu. Karena dia tidak ada komitmen. Dia bergaul hanya kerana apa? Nak kenal orang yang join pada grup itu, pada kelas. Minta maaf lah. Dia tidak ada komitmen. Karena dia bukan nak mencari ilmu, tapi nak bersosial. Jadi kata Nabi apa? Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya segala amalan bergantung pada niatnya. Tanpa komitmen berat. Nak mendatangi kelas saja berat, apalagi nak berjuang lagi agama. Di sini. Jadi bergabung
dengan gabungan kita ini bergabung dengan Allah. Okey. Begitu. Bukan kerana siapa yang hadir di kelas itu, tidak. Saya nak menghadiri lillahi ta'ala kerana ingin meningkatkan kefahaman saya. Begitu seharusnya. Minta maaf lah, dan itu pengalaman lah. Di mana-mana ya, seperti itu. Komitmen penting. Jangan bergabung secara melulu. Tadi sudah disebut, masih berdasarkan ilmu, tahu manhajnya. Kita niatnya apa? Nak menegakkan Islam dalam kehidupan diri, keluarga dan masyarakat. Dan terakhir tentu negara. Saya teruskan oleh yang demikian kesadaran yang timbul dari aqidah, kesadaran dalam bentuk haraki, movement, dan pegangan yang kukuh dari sudut amalan merupakan perkara yang disyariatkan untuk penggabungan diri dengan gerakan Islam. Itu penting tuh, poin itu. Aqidah, kesadaran dalam bentuk haraki, movement, dan pegangan yang kukuh dari sudut amalan. Komitmen lah. Tanpa ada komitmen, apa jua dalam hidup ini, dia tidak akan mencapai matlamat. Okay. Seterusnya, bahkan keteguhan pendirian seorang dalam melaksanakan amal-amal dakwah dan jaminan untuk terus kekal bersama arus dakwah serta turut mengecap kejayaannya menuntut seseorang itu memiliki kefahaman yang betul tentang agama ini. Dan kesadaran, ini hati ya, hati setiap orang. Dan kesadaran yang murni terhadap makna penggabungan ini. Kenapa saya menggabungkan diri ke dalam Islam? Kenapa saya menjadi Muslim? Itu harus timbul dari kesadaran yang murni. Bukan ikut-ikutan. Bukan kerana lahir di dalam keluarga Muslim, otomatis jadi Muslim. Bukan. Bukan kerana kita bangsa Melayu. Tidak. Tapi dengan kesadaran yang murni. Ramai dari kalangan mereka yang gugur, tercicir, tengok, di jalan dakwah ini ataupun bertindak meninggalkan perjalanan ini dengan begitu cepat adalah terdiri dari mereka yang turut serta atas dorongan dan perasaan yang melulu atau atas semangat dan tekanan suasana tertentu, sedangkan mereka tidak memahami gambaran sebenar tentang jalan perjuangan ini. Exactly. Macam yang saya sebutkan tadi. Siapa yang bergabung dengan kelas-kelas tertentu? Tengok, kalau orang tahu, sedar, murni, dia akan firm. Apapun juga. Halangan yang lain dia akan ketepikan. Demi untuk menghadiri misalnya majlis ilmu. Hanya 1 jam, 2 jam. Dia mampu mengetepikan. Kalau tak ada komitmen, macam-macam alasan. Macam-macam alasan kalau tanpa komitmen. Minta maaf ya, saya pernah ceritakan. Dulu saya ada satu kelas di zaman Sarahai. Kelas itu maghrib ke Isya. Subhanallah, padahal hanya sebulan 2 kali. Sebulan 2 kali saja. Ada yang satu itu sebulan sekali. Anehnya, qaddarallah barangkali Allah mentakdirkan. Si fulan atau fulaniyah ni, tiap kali katalah malam ini saya akan ada kelas atau esok. Dia pasti telefon. Dia kata, saudara Safwan minta maaf. Terpaksa kelas dibatalkan. Kenapa? Sebab kami ada dinner. Ada majlis dinner. Astaga. Di situ, saya dapat menilai komitmen seseorang. Okay? Hanya kerana sebab dinner, dia kalah. Macam tak pernah dinner je. Bagi dia, itu lebih penting daripada ilmu, daripada agama. Kesian orang macam itu. Akhirnya, sekali 2 kali, dan akhirnya saya kata, minta maaf, saya tidak dapat meneruskan. Itu sudah adalah pengalaman saya di beberapa rumah ya, di sekitar Kuala Lumpur. Begitulah sedikit pengalaman. Komitmen. Maka itu, Rasulullah tetap mendidik, mengajar para sahabatnya, walaupun bilangannya sedikit. Tengok selama di Makkah. Berapa orang di rumah Al-Arqam bin Abil Arqam? Nabi tidak memerlukan pada bilangan, tetapi komitmen. Pada komitmen itu. Tidak perlu bilangan ramai. Bilangan ramai itu macam kalau bentuknya macam bubble, apa? Ramai sekejap saja. Lepas itu, hilang. Kita nak komitmen. Orang yang punya komitmen kesadaran yang tinggi dan murni, dia akan mampu mengetepikan yang lain demi memenuhi komitmennya.
Sedikit lagi ya dalam perenggan ini. Ya. Harakat Islamiyah menolak penggabungan yang mengandungi maslahat atau tujuan tertentu, atau dalam arti kata yang lain dijadikan sebagai batu loncatan untuk mencapai maksud dan kepentingan diri sendiri. Mereka menjadikan penggabungan ini dengan jamaah sebagai satu cara untuk mencapai keuntungan pribadi, sama ada dalam bentuk kebendaan ataupun masyarakat. Nah, jangan sekali-kali bergabung tujuannya ada udang di sebalik batu. Bergabung hanya sebagai batu loncatan untuk untuk rapat dengan si fulan, kenal dengan si fulan. Ai bergabung dengan grup ini supaya ai dapat berselfie dengan orang besar ini. Bergambar supaya ai dapat projek. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim min kulli dzamb. Anyahkan komitmen macam itu. Dia tidak akan lama macam itu. Jadi kita diingatkan oleh penulis ini, bergabunglah dengan niat yang ikhlas kerana Allah, mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk kepentingan diri atau kepentingan kebendaan. Itu innamal a'malu binniyat yang saya sudah singgung, ada hadisnya tu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Jadi itu hadis yang saya bacakan tadi. Jadi kita habiskan poin yang pertama ini ya. Peranan niat dalam penggabungan. Wallahu a'lam, itu sajalah. Andaikan sudah masuk waktu asar ini ya. Aku qali hadza wa astagfirullah. So kita, kalau ada siapa yang bertanya boleh di WhatsApp lah ya. Sekarang ini kita akhiri majlis ilmu ini. Terima kasih kerana bergabung pada petang hari ini, dan kita akhiri majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Ya, sama-sama. Terima kasih. Jazakallahu khairan. Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanti remind me ya, next class ya. Ya, insyaAllah. Oke, terima kasih. Baik.